pull down loka kagara pian gwa na ngar mo ti do Mercedes Benz you are now young Mercedes Benz pian penyu tayere lobo wa eni wa dore chan maraja da actually ko pa nywele Uganda in 1960s be loy ko pa nywele Uganda matin mawati 2022 with smartphone with computer with almost everything pian ni ko palata dere chawani ena ko ma beru chalo way ngat matio pi gange ke chero ke miro na kodano ke chero wa kwan pelutemo gi pere mena ko panyole Uganda ma wan wati wan mala chwe bo konyo oluto woro kamu kene kene ka yini chere lobo chalo Kenya chere Tanzania chere Rwanda I chere neno papata ko ne tie now ka yini neno lok magete awacho wakel ipuwa gamente kero chile andi ipu Maputo declaration omiyo percent apara 15 apara bit of the budget mero ki kwan ki kere pu bien neru ne tieni late dero mero ki met kero ne peti yo mo lobo mo belong ma late dero bermere contributes nothing in the economy late dero pekero gi mo wek lobo enu no don late dero tiko me ber kale ne amia chumuni amia libache mia chile adi Maputo declaration wajo enoni ibi no Ario, pasen Ario. Maybe Honorable Ramo konyo waye la dir pieta tikany. Pia rio bogi enoni. Mario wachere lonyo ngomwa. Lonyo me tengom. Mwaga deka ngwena ngey. Export me gold ki declaring kila der. Gold mucher wa Uganda cher. Kila di ader. But ka ini chira now lonyo ngoma kitika gole kara moja kitika gole central Uganda kitika gole eastern Uganda piani joma miro bet katimo policy chawa no do businessmen the ministers are businessmen the president is a businessman ki ode wen ki dano wen are business people joma miro bet policy magiana miro regulating kita je miro bet kere piani jemere don kitimo ki yone keda yona eni pedugu menyuto don lobo kita wadon kede mena kama pera wati ye mukene iye bena investment jimi ma pe adding value to lobo no security chili adi mo wabalo 7 trillion ilok me security icha njo wati diara Congo in Congo ni interest pa joy government pe interest pa government chalo lobo ger pa nyole Uganda chalo lobo jo wa mukene ti we Somalia mukene winya we Central African Republic investment wise security obenero lobo eneole ba kekela no loka security loka perte kada pian yang pe beru anta ne la monyu borre mo mu bin ken gan ya chuli mo kan chiti yeki down li tu chero kwanya te ko kwanyu pa na so e good mere creation marketimo to justify game marketimo mero gena wa lobo pe down me ade wachere bengwa nenen sine economist do wajo ma ana don kwara la ngol koble ben nono la pupama is a retired judge la pupama kamero loan chero mere cooperative bank mabe mukene wo woro ke ya wo chero gamu chene ko chero gamu chene ne okero piene ni loan ki interest rate te paying bank enoni bank palapu but pien jimi wanye Uganda tiye me chat ke will pe jo money manok ena ye wero jimi ne bedu kitati kereni mukene benetie anywa mukene ndra anywa imwaga mo dan mo gamento ni yango ni ya chuma magiem tika yopo chukare botwani gobe chere renovation kono giana ibo forcing pangeyu o chero welo chukare o wen ka ena yo chako chato imwaga no chukari chero chokwe chilandi papa consumers protection bot wa pehe iloba America iloba UK kama Walter obedie ka welo mede by just 1% it is a serious matter. Ma actually politically wa government loka ye bot wa kan kinywarwa kilai we wiwa well mo ile America man pum wa malo an ngare mo mabe penyupe
be pe mere pen pian kitamo downtown ni gitiki moñ me gwa ko gigamente so egune ye pero mo be wero pe wa be don eni mere figa za ngwara now ka watiki districts mi achiel ki piera ngwen we abichiel districts maki waje ni gendo o level enuni district chara abichiel districts abero now Mero wa teacher any style med GDP approach ni tiene pa kono bitature gi tiene pa mama baba zigi tiene pa rugunda gi tiene pa ngagi ene ki ribo wenchi wa nyweli Uganda lony chiki poko ki well population well wa ma wati Uganda chi no atiko bena tiki po uma bena pa gwane wachumuni no pere jebana ene kitika nywaro wa kede kumen chi Johnny any megament de very well lobo Uganda chake mwara piara bor we abichiel kita gen waju kere but mir wangeni I mwara libachiel kimia bungwen ki piara ber we achiel ma min tor gament pa Uganda £1 was 1 Ugandan shilling was equivalent to £1 dollar tila ping chene me Uganda no kero ne karo dollar level me economy wa no warom ki Thailand, warom ki Malaysia, Singapore gi, South Korea, watiket gi kachelo. Pingo piano ni investment no wen no ti kum lata der. Ke penyo la diratero. Obe wechi ni chao kene kwar na nyo wono beru kapu ena yo chulo kere. Ke bino bot kwa honorable court paper. Yes. Ingera kan ibi no ni mugo okwano kichena me pamba. La potri vete wa iti na way so egunie kama peroti ni then the bush mentality PLA ki kita ki gena ke economy la wo ma je nan lok me coffee biru ki mero tingu coffee me mi yona chi ngara chele kana mero charri ngara chele be no business giba kay chere lobe mu kene tikadon me go wati me gwa reverse watin ga kai penye pingo ga peromo ngwei I Uganda mapat ki line achiel mudongi pebe no wala gambe ano mi la gambe sina economy zube gamu la gambe matie ma arabe waja ni lori mona ma don ene wen lori pa joati gamente gamo kaga pian ga ka utiu jeme ki chiel chok dwe ade no jeme ni tie kai kel chapun ki ga ki bogi wel chapun e porre gulu that is the problem and cost me kelo ne beti cheaper. Yeah. Iti neno. Chi, kama wati yeni, wati iloboma, dana wajo kidogne, wadon. Now, comparison, no 86 one wa no, anuni. Now, 86 majui tiro beri nying idog la dit lobo, kilo NRMB. Dana wanyeni 1986, luenyo beru tiye. Ma pay expecting ni, any serious economic activities ramotime. Pingo pego compare economy ni ki well down, in 1968. Pingo po bedi in 84. Bien in 1983. Remember ni liberation war being in 1979. In 83, Uganda was the second biggest exporter of coffee in the whole world after Brazil. Yes. Uganda ti in Brazil. Yes. I export men in Brazil ena yo loyo kiwi. Chi man ke penyo Jimmy man kinoni wana dong iwa yom lo bera wana ilo mayer lo e wan lo mayer ba pa chule meti wan lo mayer bera chule ke ko ero dong lobo wan I lobo wa wan dong tiyo kumeno chiba ampia neno policy magamento katio kede mater ma ke kwedo kore kitma anywali Uganda kibidongi me a kikama watie ni pia neno pien kidi wa parish development modo money marketiga wachuni on full la ten moma chao kena beno be ma pekinwal la wo maja ke mo ne miyoga agwani loke mo ga fudu lore dogu rudi o biro li tap ki kelo mer ki yurma no bero la ngien magetiga ke le bor yo ubetie dota okay kiti yu money ki kelo chi kama perwa tiye enu chalo lobo pero madit wati ben fudu be meda amiro confirming Dr. Walter pian anatie I forum ma Walter ti yeni yes actually economic forum ma wala ti wajo di penyo be tiro bale
economically penyo betiro bale ambera amoroni Jamie Paul beberu be bon la tader tin no bebe en madon wane ne raj diri do beberu raj lo itin diri maja raj lo la wo même mais donné mo timo regression analysis wono ne mo yemeti dwe ma bi ki man no dwe ma bi chiel so dwe ma bere we ki kwanya umbrella ne no we ma in ga tika go wot ki chi ko ma ngate bi na euro go ka eno won ben mo tika an bagi go ka wa necklace ki earrings ni ke kwanya be pien kai ne economy tika chiero piny crime activities ma merde pa ba me gwa me de ni pa gwa ni pera gwa ni dokor mwelo apoya wano mir me ko ga ma wati ga men no e wego ba kit me kero kere kitung buri no ni mere ti voyo no boyo ngo peke chak loko ni a wabi sustaining ni ning igema be potime it is like it look about latin ma inception be piautime ni ya ju padako pia o time yinde ti lok ni alatini wabi gwa ni